Pini nelitum dak Center for Studies in Karbi Language and Culture, dak pen Sonia program kedeng do. Isi ke lahelo website kangpu, official website kangpu, lapen isi ke on chiklo jonthom online Karbi speaking course. Lasi website kangpu abang lahenlo, non abangke ladak Karbi alam aputhak dak dictionary ta link bidetlo, lapen dak la pirthe angkang along ta non abangke dak Karbi Anglong puchot chelo, Assam India puchot kalilo, somindar adang along pen ta Karbi alam pen dak vang longpo, dak thek longpo. Lasi non dak nelitum laso pen chengsi non puthot pini isi pangcheng unthulo, chiklo jonthom online Karbi speaking course pu. Mane lake Karbi alam kaningjeje mate Karbi pen akaprek akhei atum Karbi alam kacharliji aphan isi avarsai lo. Lasi lake admission pen danglo, class dokave ta online ji. Lasi la isi mesen avarsai pilo. Lasi ladak kadokave angtan pen ta dopo pusi arilonglo lapen ining thelo. Lapen isi ining kacharong abangke nelitum official launch ke pini si kipi lang. Testing angbong masap sap sap nelitum kelo do, ketest ahut. Ha theklongle pin ha Chennai along, Tamil Nadu adet along pen ason ta bang online admission nang-en abang do. Isi labang ining along thepik alam lalo. Chophalo education EM aphan vangpo pusi alangli ta nangchechaklo. Seta menmen kopine kasiksak dokok pusi alangli nangthanlo. Isi important lapen urgent akaprek aprogram dokok. Lasi akaprek EM aphan nangto-inpo pusi alangli larsi alangli non Madhuram Lekthe aphan nangchetoidunlo. Lasi nelitum abangke lano lano council lo pusi chemathalo. Lalo. Chehok nangpo. Nelitum Karbi language aboard abangke 2018 pen alanglitum pangcheng ponlo. Non abangke ilitum alam, ilitum alam mer lamchong pirthe adang along sitame non abangke itum thek pon longpo. Alanglitum website, pini website isi kangpu pon padolo, lasi labangso a-website ilitum formality lo, labangso kangpu neliphansi kehai Richard Tokbi kehai abang nangtoidunlo. Lasi alangli hoi pen neli ingpu pitekanglo. Lapen ke kisuman ilitum kachinine alam sitame pini an neli chini tekang longlo, pini labangso amei nangkedun pen. Ilitum anuttin ta kacherap kachitu labang ke kenangsot. Athe lake mane jongjong aphan le ilitum alamthe kepangchui kali, ilitum khei aphansi kabor-i pinak apot ilitum anuttin tame labangso along kacherapdun abang ke kenangsot pusi neli mathadam. Lapen ke dak student atum ta pini an nangchitodunlo. Ne chini ateng pulo tangte student atum tame non ilitum Karbi a-course along abang ke, Karbi language a-course along abang ke university student lo. Lasi latum aphan pamohe director Longsing Teron akehai alangli than ponlo. Prapjin pen la student atum aphan ta Dibrugarh University pen certificate pi ponpo. University ahin pen. Lasi lahai ke itum kemesen alam lo, lapen ke non ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along ta ilitum a-CEM Doctor Tuliram Ronghang sir kabor-i pon pen ilitum official language ta ilitum pangcheng pon longpo. Document tu pen lahai ilitum ot pon longle, seta non abang ke ilitum official language tame ilitum klem pon longpo. Lasi lahenlo ilitum ning karong alamthe abang ke, pini website kangpu pen bang akhei atum ta dak nangthekdun longpo, je Karbi atum isi akhei lo, lapen ke alanglitum ta alam met do, alam chong do pu abang ke, nelitum labangso a-website along damlo pu tangte anuttin ta chini ponpo. Lasi la-an lo neli ahin pen pudamji abang ke,